Number Kretrok Nomati constituency SDC candidate Borsing Phangchopan Kangthum Karnepon Lapen along SDC Asahem Kangpupon Lasong si Lakha Kretrok Nomati constituency SDC candidate Borsing Phangchopan Kangthum Karnepon Lapen along SDC Asahem Sitame SDC candidate Borsing Phangcho Aridengpen Kangpupon Lapen non Kevangji MSC Kilik Nomati constituency pen ke SDC a party pen si Chipahai pon popusi thanpon Lapen nili Borsing Phangcho jong si haidat lo pulote Nomati constituency arisu ijang mate owi kimie tum phansi aprangsi ke chingki chethan pon popusi thanpon lapen ongdung awot pen chepahai pon popusi thanpon Nomati ben longbamon rongphar TK News Nomati arat along ilipini karjap SDC asong pen ade SDC asong akimangke aprang menta hemprek tangkin hemprek karjap lapen rat kang tu dia sai aprang menta klembom lapen rat ing tu bom ade aprang menta kang tu sil piniani karbiat piniani ta renggom ni do bom ade non nil tidak klembom kang tu bangke aprang si kacali lo kacali akenang sop lo kacali bangke tum lapang kacing tu pe ade lo kacali pura kenang sop bangke lo kacali ka ajat asai long ta dundat ade tum saliti Jongdan, betulo, sampai halaso amu bang itu kacing tur awar saya bangki ya, aprang si lo kacali henlo. Lape adun tu, itu long, hidup di boy, kelak, janong cibi cot, heng tu yor cot, cek tu yor cot, abang kudu mangsi itu mungkin deh, bukan itu dia itu sungguh tu. Lasi, halaso abang kudu mangsi ini pilihan ini, kang tu kunci apa sih, di kondo. Lasi, lah heng cojor, lo cojor, han cojor, abang pi atau pan, alang itu lo cojor dia kaya somar itu, kena anak kisunggo, ada kisumana somar hekpik, ripik, tak alang tum itu angsong kalau tu pan kiri dekat jauh ini, itu no akisung pina ando, lasi, nili puji, piniar ni itu lo kecari, sekolah hem, along piniar ni pina anak kisunggo, handa kisunggo, lahai non ruling itu long, langkon pe, cari pon pe, ada lo kecari yang itu langkon pe, bolte itu long kaya kisunggo di, ada itu kecesong usah lo cari wek nengi. Saya itu lo cari lek neng, lasi, kalau bingung orang tuan, nili, piniar nili si medeng lo, langsung lo kecari apa Frank punya pan nili, saya tempon lagi, kalau orang ji nili dak, penangan abut pen hai ponji nili, 1500 abut pen nili dak, hai ponji apa sih, nili jisi cedang pon lo, kalau Lakhain Karatrok Duarbagori constituency ke paro Chandra Singh Rongpirong BJP Asahem Kangpupon Labangso Asahem Kangpupon ongdung arat chetongdun lapen Labangso Asahem Kangpupon along aluhi aman pen kachetongdun senior leaders Ren Singh teron lapen Tarjan terang Mahila Morcha Mandal VP kacheteron P BJP Phabari Incharge Dipti Gogoi lapen Elisteron P Rong SDB Rising Rong P lapen ki BJP Klemra Petum chetongdun pen Richard Tokbi pen ingpupon lo Lapen ke non MSC election ki lig jialong sita cherap cheto pen chepa haidun pen puthot Duarbagori development kewang thek jia phan cherap cheto nang puta rada phan than pachini pon lapen ke Duarbagori pen BJP haidet pulote ke chengsi asayamu ke dengponji ke melang towar asai amusi klempon paprangji puta BJP candidate Richard Tokbi pherang ke thengnu ningje pon Kaziranga pe Rishan Ingti TK News 100% yang hasil yang itu tak Duarbagori itu huge margin kan itu high ini soal nanti tuh lah high pen itu Duarbagori pang kopi lo nanti tuh keklaim kecing kepaklang cing irap nih karong pe mungkin ini kata hammer lam na poma ini duar concentrate selong apa education system apa lah health program tangke ke hai sar nang than chun kagi ka lalo ya lah hun thang chu na to ban ka chi uyang ring dukok nang li la bang so thak kilo puji neli ke chuning ridam chu ani sidan ni chitong lo bine lang li ni ke oi ni du ke ticket long le da po ke du po minute ki salame party ala ma discipline BJP party discipline bang ki tum do rapen nang claim rapen nang rapen Kivang ziar ni tame central state BJP si high ji central long ta 24 ta aku state long ta BJP lang council long ta BJP lang di angsil dis Delhi Dispur di lapen long inko da chota BJP high big ji lake niligila sonar lam ya julong ela nani dun di mene ke dam ji so lam ni ya julong na tu media tum le rang thang no ni lifa gang sang ni ga julong ela mane ki dun ji mene ke dam ke wang lagi dulu election apor ke kali makala samene ke julong la media tum le rang thang tu mane di kali makala
Aru cheklo ni phaingka de trok arni anarlo phorphai captain chengsi pangting kro polling center along Pobitro rongpia phan vote kerek ke hangpi ongdung rongpen kepadopon akoi puta polling center Jotiana number Tokolangso polling center along anta vote kerek amai padodamlo laso mailong nili BJP Mandal Committee amai phu Bapuram teron Kongjungma Relipson teron nili BLCC chairman Vincent Ronghang lapen ongdung ari sangho lapen rongaratum bangke pharo ke thomsusi arat tatum Chitongdun lapen non aphong lethota nilip along ke Pobitro rongpi se highway ji lapen high thudet pulote kedamtang nilip along ko anma kaching thor awar sai ke longma ansosi chotsi nilip RJ kaching thor pen pachelarpo pusti pherang ke tum athengno MLA pen ningjepon lapen nilip BJP candidate Pobitro rongpi ahin penta non aphong dan nilip constituency pen BJP ticket ke longdun loke nilip arat ahirjumi lapen Karbiong Thomas Council Dr. Turam Ronghang lapen Assam Chief Minister Atum Akanghon Puta Pachini Pontu. Jokhela pen Philip Tiso, TK News. Ini pakai kru PS lo, PS angkang pedi pakai kru kilo Mei tu pun lo, kasi ongdung akhir Mei lo penakang hon Mei tumpu akhir Mei itu aku tak kru, pen peneng lepas setame MAC akilik 100% nilai awal pensetame nilai konstitusi setame high back. Pasal nang lifan ison karju kangtung lah lo, kasi nangli ku koson niom pe senang lela non apong ta batah ini apong nangli emisi tiket ke longpon long malabang so mahumeme rada tum labang so alam nangli klar dak ban thanim sen alam lo na tum karju asi so kita nili kecengsi Honorable Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sarma lapen elitum kacing honai CEM lo Dr. Tulinam Ronghang lapen elitum AMLA mate Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numan Mumin alang tu makang hon apa kang jinso pen ajok lapen ongdong nili balat ape tumpu tumpote mar lapen jipu jipi doan setem alang tu makang hon lapen kardong pen ajok sih hot nili tiket kelong e paneli long lo si kecengsi nili alang tu pansi nili akiro PG lapen hot nili pan nili parman karja PG pan nili balong atau kan no going long doan setame kei doan setame rom doan setame pacing korea pan kam ke klem PG pan nili pan isi awar sai na ki pon nili akiro pilo lapen rat ahir dumedo nili klem lapen klem back ji lapen nang lela ningkan phong mong development nang litum nili bahawar fan wan pilo labang so opening ni dat ason sek bolong lasi kopi posi labang so opening pon pedat ongdong ai scheme nge nong ta ongoing bom la ke council li bom la lapen kisumana scheme bang ke kitang tangka dolo tetapi litum apor ka dure pen a job litum opening on edelo pen non ke klembo ma scheme da do lasi mo election na philo potel ha ka to be setame opening inauguration na kam setame APHLC Asahem Kimi Akhoi Puta PS along Kangpupon. Pini Aru Niparing Ko Ratroxiani, Nilip constituency Kapalo Akhoi Puta PS along APHLC Asahem Kimi Kangpupon. Bangso Amai along Akhoi Puta PS President James Phangcho Pensi Mai Japon. Bangso Asahem Nilip APHLC candidate Rajesh Tiso Pensi Ingpupon lo. Lapen APHLC convener Suresh Tiso Panong Phangcho Lapen Ongdung Atum Chetongdun si Mesen Pen Sahem Kimi Kangpo Sai Pachun Ponlong. Jokhela pen Philip Tiso, TK News. Nilip constituency ano dedak Akhoi Puta polling booth committee atum cipati responsi la polling booth committee asa hem kim rang polo la bangso polling booth committee asa hem lang misen dak ting si kidip sade la pen hem da thekrong lo la pen dak meeting kadu kidu anta la dak bang ket proket abuni dak do la so asa hem kim kirak anta lang letum dak polling booth committee ke claim atum si alang letum mithang tangka khiji padom si la bangso polling committee asa hem kim rang polo la pen liliphan alang tum nang phasi pini dak la bangso asa hem ikukang lo la pen non ikukang red pen alang letum dak atuk bawi aku cingrum du si la tum meeting mai la tum du pon thupo la si non la bangso polling along abang ke akaprek kongres taho BJP taho hala mane independent taho patung ke dake akeng pakta cibi thai we puselang tumu pen hanri lo na sidake nang hai unelo dake kaprek party to ke athe mal dak Akhoi Puta polling long ke klem tum ing tang ring ta
lapen alang tum cipiduk alang tum cipiduk ta IPCL si bhalagi klaim cipiduk ka cipiduk kali tatum khai lapen long review dat napu la bangso ke pajok gi panse lang tung justment ke klaim cipiduk lo lasi dak chot kali lo apuling tin long ta IPCL si kila ke hai lapu pu theke non la bangso a election ke lake hor ok ke chu lapen taka ke chu endu na phan a election ke li lagi hai lapen long review phan ke pajok ji election pinang posi kato ka bitala tangka pike pitai kongres BJP tum bang prang pen ke chu pangli mu tangka du mati di lasi non bang ke ratum la chini lo tangka pusap ke kar bi khai phan pajok ne lapen hala hor okipi pen hala bihari bonglia bhutali se pak thanu ne lapen hala longle potara semaru ne lapen code order teng pen hala paragraph 27 ate order hasu teng pen claim ne lasi non dak nili babang ke nili barat tum nili phana ing thur lo alang tum aning ge hang pen lo lapen la bangso ning hang pen chot kali lo la ke haida akijoy pen sini haipo lapen akijoy pen sini rara phan lang la sida ka bangke ni tum asap ta ning bibilo IPCL si pen si nili pen bangke haipo lan thelo Pirthe amek chechardu nangji pulote lokacharli anat ke paprangdun kenang sot lasonsi lapu nijangkar bianglong chongkan thongnok be LP school along kacharli osomar apia poatum pen chingki chethanamai ke padopon bangso amai long haladak headmaster Soron Singh Timung kaningje ponatengke kacharli osomar piningke bang pharoi sira phokep andolo lasinili tum ke than kapachitang pon asap kasik sakdo lasi anut kaprek lo thandang phu kenang sot lang puta ningje pon lapen hapu kacharli osomar apia poatum kaningje ponke ladak thongnok be LP school along kacharli osomar dopik an sitame ke than pon mesen than bangatum bang hiniwet penke ke than ke melo puta ningje pon lapen an sose than bang phu thongnok be LP school along kenang ji wek lang puta chuning ripon dongka mukam penjona sing rongphar TK News nangli sumar tum ladak chongkan LP school along kapachar li pen ko an kaching thur mate ko an ke thek damlong nangli Kacing tu mana ni sumar akleng abang ke pindah akleng mana dak bam bang ya. Padun lo dak lok si dak pen si pas lo pinjing kelas itu anu. Bali rong si padun tu mana. Mati bikin susu bang dak betul lah. Amanon tu bang ke than ni misalnya ya. Student ke orang pen asal dah ni je. Kita ke than bang ke misalnya tapi sar nang nak misalnya pas non dah ni sar nang nak jalan misalnya sar. Ada mana lama ke lah dak ke kelas 5 anu. Kelas 1 dan kelas 5 anu. Ke kelas 5 pen asal dah ni je ke dak si than ko. Kelas 5 rum dah hai semua baik penang con jam jalan he lah sila paci dure ji pana room tin ya lo si sar bang nang lang bagini lang komai tak jalan din sana sar so ya school along along tin school long tamil lason an ke pi do lason smartphone ladak chongkan LP school long pipon bom malah pesan ike pipon bom ya same Nepali rong kan tadi dak sikitan itu na bang pi tun dulu ti jak he tun bang ya hut pen tun po hut pen surya antun jom lason po pini hana be lason an kia so malah se an bang an gitu na bang kalan bang petun verang po istiver lo mata dak penang kele bang ke bang government penang song nang kiran kele ka harun ki istiver po situn verang po an bang ki jalon ni tumahin ta ko bidan ni Kitun ke dang tung bang lo sen le ka bi det kan det pini ga por vi pudam neng ni pu pini ge tun nong le lo te ko bang ge chok chelo ya le khang ge ti po ni khang di ti klem ja tang ko ya klem bet nang ko pian ki hang ge lo po ya le ni le bang la kita silam ba sini ni ke non Islam non ni sa bang dole dak an tu na bang kan ki pu han an ma ke tun vi pulu so mar ki ji kan ma ke than ji la lo ni po ta lang ni ga cherat lok po ti un i ya lo ja an tu na por ve lo than rong po ti ko son nang ke hapo an dat kinai so mar han ke salam ge ni